even get to cross. Channel. So di video kali ini aku mau membuat squishy. Jadi squishy lope gitu ya. Langsung aja ya kita ke bahan-bahannya. Let's go today. Jadi bahan-bahannya ada spons, double tip, gunting. Kalian bisa juga pakai pakai apa namanya, pisau spidol. Maaf ya teman-teman, sebenarnya ini spidolnya tuh ada tempatnya, tapi cuman tempatnya itu ada di situ ya. Dan terakhir ada tisu. So langsung saja kita ke cara pembuatannya. Let's go today. So jadi pertama-tama kalian ambil spons. Oke. Terus sponsnya kalian buka dulu ya. Nah ini sponsnya udah, jadi tinggal kalian bentuk, oke? Udah, tinggal kalian gunting. Oke. Aku gunting di sini dulu ya. Maaf ya guys, aku nggak jadi buat squishy lope, jadi nanti kalian akan bisa lihat hasilnya, oke? Kalau udah kalian gunting, kalian bisa rapikan dengan gunting ya. Tunggu bentar. Udah aku rapikan, kalian tinggal double tipin ya. Nah guys, aku udah double tipin ya teman-teman. So, jadi maaf ya kalau ada suara kayak gitu. Nah kalian bisa kayak gitu. Terus kalian siapin tisu sama tunggu bentar ya. Terus tisunya 2 lembar, tapi selembar sama yang 2 lembar gitu ya. Oke. Kita bisa rapikan. Oke, ini udah. Maaf ya kalau dari tadi itu ada suara kayak ya tuk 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 gitu. So ini udah jadi, so langsung aja kita warnain. Kalau aku mau gambar milk banana ya guys. Nah ini tinggal aku warnain, tapi banananya itu belum aku tulis. Nanti aku skip karena waktunya itu dikit.